Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah ya Karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Mara Isya kaasanna. Tarabi marèna. Nèka la kol 6.30. Tabu bi' cè' kennyengnga. Marè bhuka ghi' oro. Cè' sengghân sa' tarabi mon tabu kennyeng, rè. Hah. Dimma na'-kana' tè? Èajhâk tarabi. Dimma salama bulân pasa na'-kana' rang-rang tarabi. Èajhâk kamar bâdâ-bâdâ bhâreng, yâ. Bu, mala adon. Abu. Ih, salah. Padahal ghi' ghun marè ngakon. Ma' kate sakè' tabu'. Santar apa marèna adâ' sè ngonè santar, tèdung, tèdung, tèdung. Kan nyaman, adâ' santar. Adhu, Cakbar. Tèdung dulu. Ghu tèdung. Bah. Oh. Sapa jârèya? Engko'. Maju tarabi. Dâmma. Tarabi ngodâ bhâreng. Oh, tarabi dâmma ta. Jârèya tarabi dâmma, Pak. Bisa coba berdua. Lapar, kenyang. Lapar, kenyang. Kenyang lapar dâ' remma, Wa. Mangkana mon ngakan sè kadhâkka. Ngala' sè cokop, Pak. Mangka tarabi, Kak. Maju, maju. Maju dah, apa semangat dah. Marè tarabi ollè pahala, dong. Oh, tèdung malon. Semangat. Wih, wih, wih. Ini enak, enak. Gas. Aku aja oke. Bukan. Op. Tato, Pak. Telok. Boh, hampir selebar dia. Ta' tao, ra. Tok. Ah. Boh, ta' tarabi aja. Aduh, engko' sibuk, engko' motoro' apa, la? Maju la, Tok. Yâ, pong bâdâ sahwar, yâ. Mana bânnya' bhâreng yâ, coba kok. Ta' dâ' tarabi karo sunnah. Sè nerap engko' motoro', la, dan sini, la. Oh, iyâ, la. Oh, jalanna. Ma' kona kakè. Mana? Yuk. Aduh. Mara buka ma' cè' ngantok, ka, Hasan. Dhu, sabâ kadâ' roko', rè. Aduh. Apa yâ, cuma mundur? Dua. Bisa mana tanda? Ayo. Tao ca'na, ayo. Ayo. Bân ghellem, ayo. Hah? Tèdung. Ca'na, ro. Kalau bo. Dhu, remma rèng tèdung ma' tèlè. Makan mujair, Neng. Tao, pola kakak mi' nangko. Dhu. Kon ide. Dalam dia. Ini. Bo, coba lihat. Macam. Allah. Bâdâ apa, Tarètan? Arapa, kè, Tarètan? Aduh, rèng è dimma rèya? Ma' jâ-rajâ. Nah, ghenna bhâi, Tarètan. Ma' kancana rèken rèngè'. Dinah ra, sambina marè bhuka langsung tèdung. Wala Isa. Ayo, mayu, Tarètan. Aduh, ko' cè' katondhun kanan. Dhâng-ghâdhângan marè ngakan. Dinah ra la lan-jhâlân la. Ah, tèdung polè. Wah. Ayo. Yo. Aduh, berapa, nah? Aduh. Songko tètèr kadâ'. Tètèr ngala songko mo. Ah. Ayo, gas, gas. صلاة سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله. صلاة لا إله إلا الله، صلاة جامعة. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة جامعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Tarabi apa ma' cè' abit, dâ? Mon tako' dâ' iyâ ta' tarabi dinna' ko'. Baterai karè 10. Wih, bâri' cas-casan. Jam berapa lah? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. الصلاة سنة من الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله، صلاة جامعة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Iya. Santai, Kak. Mana luar ghi, Gus? Bâh, kakè, yâ? Makè-mokè main HP, Cong. Serrèng laènna tarabi, Wak. Malah rasa. Tanya cè' abit dâ' cè' iyâ, Mama. Dâlâ ngantok, Mak. Bo, diri ini main lah, Kak. Udah, Mak. Jom. Oh. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Allahu Akbar. Allahu Akbar. At-tahiyatul mubarakatuh. Assalamualaikum ya. Illallah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ayo, paling. Tuh, sini beda, Cong. Ta' beda sabulân paling. Ma' kerbhu. Tompes, oke. Siyong bun kento, ya, onges, ya. Sapa nyoro entar tarabi dâteng di budi? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mage-moge main HP, Cong. Jhâ' rèng laènna tarabi. Malah ka sapa? Main, main. Hei, saya. Mana luar iki, Gus? Bâdâ kopin. Delok. Nah, kenapa, Tretan? Ma', oh.